Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UATV efirinde haberler. Keçken aftağa yekün çeker ekenmiz, bugünki yayınımıznı bütünley Qırım mevzusına bağışlaymız. Dört yıl evelsi martnıñ on altısında Qırım ve Aqyarda Rusiye işğalci akimiyeti silâlı insanlarnıñ celp etilmesi ile yarımadanıñ statusı aqqında sahte referendum ötkergen edi. O vaqıtta er yerde Rusiye Federatsiyasınıñ arbiy tehnikasından ibaret olğan kolonnalar tura edi. Saylav qısımlarında insanlarnıñ irade bildirüvini tanıtuv alâmetleri olmağan yeşil adamçıqlar nezaret ete edi. Kreml saylaycılarnıñ kütleviy kelmesini köstermege çalışa edi. Çeşit qısımlarda rey bergen taqımlar teşkil etilgen edi. Ukrainlerniñ çoqusı narazılığını bildirip, bu sözde referendumge qoşulmadı, yoqsa barsa bülletenlerini berbat ete edi. Ukraina ve Birleşken Milletler Teşkilâtı Telükesizlik Şurası referendumnı qanunsız dep adladı. 2014 senesi martnıñ 27-sinde BMT Baş Assambleyası Muhtar Cumhuriyetniñ statusınıñ deñişmesini tanımağan edi. Qırım işğaliniñ dörtünci yıllığı kününde, martnıñ on sekizinde, Rusiyede prezident saylavları keçirilecek. Kreml bu saylavlarnı Qırımda da ötkermege niyetli. Lâkin qırımtatarlar Qırımda Rusiye prezidenti saylavlarında rey bermeycek. Bunıñ aqqında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ beyanatında aytıla. Şu cümleden, qayd etilgeni kibi, işğalci akimiyet yarımadanıñ tamır halqını qanunsız saylavlarda iştirak etmege zorlaştırmaq maqsadı ile oña qarşı emsalsiz tazyıq, yani basqı köstere. Ziyade maneviy-ruhiy basım diniy adamlar, oca, ekim, iş adamları, kommunal şirket ve teşkilâtlarnıñ hadimleri, studentler, sportçı ve pensionerlerge nisbetten kösteriledir. Rusiyeniñ propagandası qırımtatarlar kütleviy sürette Rusiye prezidentiniñ saylavlarında iştirak etkenini kösterecektir. Böyle fikirni UATVge Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl bildirdi. Bu Rusiye propagandası bu resimni yapacaq. Bu resim olacaq. Bu televizionda körsetken resimlerge iç te qulaq asmañız. Eñ kerçek bu içimizde temizlik, içimizdeki bir printsipial pozitsiyamız, onı saqlamaq kerekmiz. Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl ile ötkergen subetimizni yarın UATV efirinde Yüz yüzge programmasında seyir ete bilesiñiz. Qırımda saylavlarnıñ keçirilmesi halqara toplulıq ve Birleşken Milletler Teşkilâtında daa bir çağıruvdır. Böyleliknen Ukraina Tışqı işler naziriniñ Avropa integratsiyası boyunca muavini Alena Zerkal Kremlniñ bazar künü işğal etilgen yarımadada prezident saylavlarını keçirmek niyetini izaatladı. BMT Telükesizlik Şurasınıñ oturışında çıqışta bulunıp aytqanı kibi, halqara toplulıq artıq halqara uquqnıñ bozuvına qatlanmamaq kerek ve Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı arttırmağa çağırdı. BMT Havfsızlıq Şurasınıñ oturışını Rusiye prezidentiniñ saylavları arfesinde işğal etilgen Qırımda olğan vaziyetni muzakere etmek içün Ukraina teşebbüs etti. Kiyevde ise martnıñ on üçünde, yani bu afta, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yetekçileri ve çetel devletleri elçileriniñ adetiy körüşüvi keçirildi. Körüşüvde Meclis yetekçileri diplomatlarğa Qırımnıñ azat etilmesi ve yarımadanıñ qırımtatar muhtariyeti olaraq reintegratsiyası ile bağlı adımlar boyunca öz baqışlarını bildirdi. Bunnen beraber bazı maruza ve gizli vesiqalar da taqdim etilgen. FSB, tak nazıvaemıy. FSBden sözde Qırım Cumhuriyetiniñ başı Aksönovğa yollanılğan gizli mektüpni aşkâr ettik ve onıñ kopiyasını teslim ettik. Mektüpte qırımtatarlarğa qarşı alınacaq tedbirlerniñ planları aqqında söz kete, cinayetçilerni qıdırmaq manasında tintüvler ötkermek ve kütleviy sürette toplaşmağa imkân bermemek. Lâkin eñ müimi, bu vesiqada qırımtatarlarğa qarşı radikal sürette davranğan patriotik teşkilâtlarnı faalleştirmek, yani milletler arasında çatışmalarnı qızıştırmaq kerekligi aqqında söz yürsetile, bunıñ sayesinde qanlı davalar başlatılır edi. Ukraina terkibinde ve yañı statusında Qırımtatar Milliy Meclisi, mütehassıslar ve halq deputatları Qırım muhtariyetiniñ formatlanuvını azırlay. Maqsadı, Ukraina Anayasasında tamır halqı olğan qırımtatarlarnıñ öz muqadderatını tayin etmek aqqını belgilemektir. Esas qanunğa kirsetilecek bu kibi deñişüvlerniñ azırlanuvı soñ basamaqtadır. Meclis ve Qurultay Qırımda qırımtatar halqınıñ resmiy yuqarı temsil organları olacaq, dep yazıla Ukraina Anayasasına kirsetilecek deñişüvler leyhasında. Qırım muhtariyetiniñ hususiy statusınıñ ceryanı qırımtatar halqnıñ öz muqadderatını tayin etmek aqqıdır. Tam çötko govoritsâ o forme predstavitelstva. Anda tamır halqınıñ akimiyet strukturalarında temsilciliginiñ şekilleri, muhtar cumhuriyet territoriyasında qırımtatar tiliniñ devlet tili ile beraber qullanması aqqında aytıla. Bunıñ ile bu muhtar cumhuriyetniñ esas qanunı da qırımtatar halqınıñ yuqarı temsil organı Qurultay ile kelişecek. Yani tamır halqına nisbetten nasıldır bir ayırım imkânları yoq etilecektir. Qırımnıñ muvafaqiyetli reintegratsiyası içün uquqiy şaraitlerni yarımadadan azat etilmesinden evel teşkil etmek kerek, deyler Mecliste. Ukraina Esas qanunına kirsetilecek deñişüvler onıñ qararlarını Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ insan aqları aqqındaki beyannamesine köre uyğunlaştırmağa imkân berer. Ukraina işbu beyannamege 2014 senesi qoşulğan edi. Mesele şunda ki, Ukraina, demokratik bir devlet olaraq, niayet qırımtatar halqına nisbeten halqara qarar ve ümdelerini yerine ketirir. Qırım muhtariyetiniñ milliy-territorial muhtariyetke ikmaliniñ teklif etilgen şekli ukrain toprağınıñ bu qısmında devlet, ukrain noqta-i nazarlarını pekitmege imkân berir. İleride serbest Qırım olacaq, qırımtatarlar anda muqadderatını teyin etmek aqqında alacaq. Bu fırsattan faydalanmaq kerekmiz. Olacaq anayasa deñişüvleri rus dünyasına qol tutmağan Qırım sakinleri içün müsbet bir işmar kibi olacaq, dey ukrain ombudsmeni. Rusiye işğali şaraitlerinde yarımada territoriyasında imayesiz qalğan qırımtatarlarğa Ukraina vatandaşlarına kelecek istiqbalini körmek kerek. Anayasanıñ Qırım Muhtar Cumhuriyeti aqqında onuncı bölügine deñişüvlerni doquz ay devamında ekspertler ve deputatlardan ibaret olğan iş gruppası azırlap keldi. Endi leyha Anayasa komissiyasınıñ baquvına yollanılacaq. Yuqarı Rada Esas qanunğa deñişüvlerge anayasa ekseriyetinen rey bermek kerek. Est lüdi, hotâ i şçitayutsa tam, skajem, patriotami. Özlerini vatanperver dep sayğan insanlar qırımtatarlarğa muhtariyet berilse, Soñra macarlar, romanlar da ister, dep ayta. İnsanlar añlamay, devlet tamır milletlerniñ aqlarını yerine ketirgeninden dağılmay da, aksine, milletlerniñ aqlarını ürmet etmegen ğayet unitar devletler dağıla. Yani, büyük bir iş beklenile. Prezident Petro Poroşenko degeni kibi, anayasa deñişüvlerini qabul etmekten evel leyha keñ cemaat muzakeresine çıqarılmalı. Qırım bizim. Bu, qırımlı jurnalist ve tarihçı Sergey Gromenkonıñ kitabına berilgen serlevadır. Öz kitabında o, Qırım yarımadasınıñ tarihiy rus toprağı olğanı aqqındaki efsanelerni darma-dağın ete. Rusiye bu fikirni dünyağa on sekizinci asırnıñ soñundan başlap qabul ettirmege çalışa. Müellif, Qırım Ukrainanıñ qısımı qanuniy sürette oldımı, 2014 senesi mart vaqiaları işğal yoqsa tarihiy adaletmi kibi suallerge cevap bere. Kitap bir qaç tilge tercime etilecek, birinciden rus ve ingliz tillerine. Ukraina Tışqı işler nazirligi neşirni diger memleketlerniñ elçihanelerine darqatacaqtır. Glavnım istoçnikom vdahnoveniya dlâ etoy knigi, Bu kitap içün esas ilham ceryanı Rusiyeniñ tarih kitapları degil edi, Rusiyeniñ teşviqat metinleri, resmiy ilânları edi. Vladimir Putinniñ meşun Qırım nutqundan başlap, çeşit publitsistik cıyıntıqlarğa ve vetanperver maqalelerine yazılğan kiriş sözlerine qadar. Q adası, Kiyevniñ Qırım evi adlı merkezinde işğal etilgen Qırımdaki yaşayışqa bağışlanğan fotoresim sergisi azırlandı. Ekspozitsiyağa 30 resim kirgen, foto mühbiri Alina Smutkonıñ eñ eyi işleridir. Eki yıl devamında qız yarımadada yaşay ve çalışa edi. Obyektivi soñki yıllarnıñ eñ müim adiseleri ve qırımlılarnıñ er künlük ayatını çıqarğan. Şu cümleden, siyasiy mabüsler üzerinde keçirilgen mahkeme ketişatları, qırımtatarlarnıñ taqibi, yürüşler ve merkeziy meydanlardaki Rusiye bayraqlarını. Qırım evinde Q adası sergisini martnıñ on yedisine qadar körmege mümkün olacaq. Paytahttan soñ fotoresimler Lviv ve Hersonğa yollanılacaq. Bu fotoresim sergisi, Alinanıñ aytqanına köre, Qırımnıñ onıñ içün ve anda yaşağan insanlar içün 2014 senesine qadar ve şimdi ne manada kelgeniniñ añlamıdır. Fotoresimlerde çeşit vaqialar kösterile, bular, em siyasiy mabüsleri aileleri ile, em qırımtatarlarnıñ diniy merasimleri ile bağlı adiseler. Ya da jurnalistler Nikolay Semena kibi mahkeme yanında olğan vaqialar ya da Qırım baari. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Adalet ğalebe qazanacağına işanç tileginen siznen sağlıqlaşamız, ilkeride körüşeyik.